Umjolo mna ndiwubonile into yobana ngaba awufuni mntu okleva. Umjolo mna ndiwubonile into yobana ngaba awufuni mntu okleva. Umjolo ufuna into yobana ngaba ngoku uyibona into iphambi wena irongo uvale umlomo wakho futhi uqhubeke ubheke phambili. Abantu abafuna uba uyafuna ulasta emjolweni, funeka noba kuthi kwenzeka ntoni erongo uthule ungayibuzi. Bonke abantu thina sithi bayabhanxa apha emjolweni, bonke abantu sithi bayarhutyiswa thina baphi balastile abanye basemitshatweni namhlanje. Ngoba kutheni? Because bavele baba zizidenge. Umjolo ufuna abantu abavele babe zizidenge, umjolo ufuna abantu abanikezelayo uqonda hayi soka makandenze imeti yakhe lo. Umjolo awumfuni umntu okleva, uyabona obu bukleva bakho uba uyaqhubeka uya nabo phambili awusoze ulasta emjolweni, awusoze. And le mijolo kunee-contracts kule mijolo, kunee-contracts kule mjolo kunezinto kuthiwa zii-learnerships, kunee-learnerships apha kulo mjolo. Unokuthi sowusithi u-permanent yeka unyaka uyaphela uvele uyekwe, uvele ulahlwe. Kunee-contract zoma-6 months, kunee-contract zoma-3 months, kunee-contract zoma-8 months, kuyadiphenda. So umjolo awufuni ube kleva. If wena ungumntu othi ufuna uba permanent apha emjolweni suba kleva badom. Ithi ngoku urhutyiswa ube ngathi awuboni, ngoku ubhanxa ube ngathi awuboni. Yabo nina nisenifuna uba kleva kakhulu such that ngoku xa uqala usitsho uthi 3 months uyawuyeka umjolo. Ubusekhontrakthini wena, ubusekhontrakthini.